Jaa, aga kelleks me siis hakkame? Hakkaks õige kosmonaudiks, ilmarunssuit, mis naudiks. Lendaks üles tähele, paneks kõige tähele. Selle keelaks ema ära, tema kardab tähes ära. Kosmoses on suur must auk, august tuleb välk ja pauk. Tsipus oleks tore töökoht, kus jääb enikeseks vöökoht. Aga muskel kasvab faad, kui saab sinust akrobaat. Oi ei minne lubaks ema, turnimisi pelgab tema. Varvad nii väärata, sama viltu käänata. Mõnus oleks sõid. Haigus tardab tema, kuidagi ebas seise, viisakale kassile. Aga mägi ronimine, see on tõesti imeline, olla osa valpinist, tore töös oleks vist. Mägesiti kardab ema, ronida ei luba tema, ohtlikud on põõsad. Mis sa tunnelgagi muud? Ameteid on ülesaja, lendrukokk ja leiutaja. Nimetage mulle koht, kus ei varitseks meid oht. Oma amet välja palin,